Sudah berapa lama Pak tadinya? 3 tahun atau berapa? Jadi 5 bulan yang sejak bulan 1 Januari 2021 saya itu batuk sampai bulan 5 ya, bulan 4 ya, ini kan bulan 5 ini ya, tapi di bulan 6, tapi di bulan 5 masih batuk batuk. Kerasnya itu bulan 1 sampai bulan 4, di bulan 5 itu sudah mulai reda, dan sekali-kali kalau saya bicara biasa masih batuk sekali-kali, tapi ini saya lihat dari tadi ini saya bicara belum, tidak pernah batuk ini. Jadi sudah ada sedikit perubahan. Jadi biasanya apalagi ber-AC itu pasti saya batuk. Ya, berbahasa AC ini tidak. Jadi selama saya di sini tadi ini tuh sudah berapa, sejak jam berapa tadi? Siang ya. Sekarang sudah jam berapa? Saya belum pernah batuk. Padahal seandainya yang mungkin nggak dipasang ini mungkin sudah berapa kali saya batuk ini. Ya ini sudah lancar sekali. Masya Allah. Luar biasa ya, padahal itu cuma setengah lembar loh ditempelkan dan jangka waktunya cuma 1 jam. Oke, kalau Bapak tadi ini tangannya nggak bisa digerakkan ya, kram ya. Terima kasih Pak Nur, luar biasa menurut saya. Walaupun saya sebenarnya sudah lama kenal, dan saya kalau kali jadi seperti ini, kota menjenai di salah sana, tapi namanya karena waktu itu ya begitulah. Saya acukan, saya abaikan itu, dan sekarang sebenarnya salah. Kenapa saya dari sekolah ya? Sama-sama biasa sama-sama, tapi makanya saya bertanya sebelum saya kenapa itu. Setelah saya representasi yang begitu luar biasa, ternyata di sini bagus. Artinya kita betul-betul di luar kota. Karena saya sudah rasakan saya dulu berapa lama di sini merasa masuk ke dalam, ada asupan nutrisi masuk ke dalam tubuh kita. Itulah anaknya seperti produk seperti itu. Yang tadinya jadi saya ini kan tidak bisa Pak, tidak bisa. Ini kaku sekali tadi ini. Saya biasa tas bisa aja itu bisa kemarin, saya bisa dapat tas tidak bisa lagi begini. Nah, sekarang mudah-mudahan dengan ini bisa. Oke, luar biasa. Tadi Bapak keluhannya lututnya ya Pak ya? Terima kasih One More. Tadi sebelum menempelkan produk One More, kaki saya agak ngilu bagian hampir di betis ya. Sekarang sudah agak berkurang, alhamdulillah. Mudah-mudahan ini salah satu wasilah supaya kita semua bisa sehat dan sejahtera. Kalau Ibu tadi belakangnya sakit, batuk, pinggulnya, jadi banyak sekali katanya. Cuman saya obatin cuman lehernya sama punggungnya. Kita dengar komentarnya beliau apa. Makasih banyak Bu. Saya tadi merasakan cuma batuk begini sampai saya bunyi. Jadi harus ditempel. Ada saya batuk 2 kali, sekarang sudah tidak bunyi lagi. Alhamdulillah. Kalau lama dulu itu sakit punggungnya. Sekarang alhamdulillah sudah duduk berapa jam, sakitnya agak berkurang. Terus lama duduk tidak ada lagi terasa ini. Alhamdulillah. Terima banyak. Ini ibu ini sama dengan ibu yang di sebelah, kita dengar komentarnya ya. Sama, maksudnya punggung juga di sini agak sudah berkurang, dan leher yang tadinya batuk keras, biasa saya malu batuk karena lendir ini sudah kayak tidak kelihatan terlalu keras lagi, sudah agak mendingan. Mudah-mudahan kita bisa bergabung di sini, bisa mengenalkan produk ini kepada orang-orang di luar sana yang belum mengenal. Luar biasa ya, silakan Bapak Ibu.